Lawv, muaj qee zaum peb ua tib neeg nyob lub ntiaj teb no, txawm hais tias peb tsis muaj muaj li luag lwm tus, txawm peb tsis muaj lub tsev zeb tsev ntsuas loj loj li lwm tus, los tsuas peb ntxeem tau peb zoo tshaj tus qub xwb ces nws yog ib yam uas zoo tshaj plaws lawm. Nej hais puas yog thiab? Hnub no kuv qhia rau nej tias kuv ua tau ib lub tuj hau npias, los yog ib lub tuj hau vais rau kuv tus txiv os. Ces tam sim no ua tiav tag lawm, tu tau lub vaj lub tsev du lug lawm ces yus kaj kaj siab yus los muab thaij me ntsis me ntsis tau tso rau hauv online no yus niam yus txiv nrog rau yus tej txheeb ze yus tej phooj ywg tau pom. Lub ntsej muag ntawm no ces khwv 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 laus tag yuag tag li lawm. Nej puas zoo ib yam nkaus li kuv thiab? Muaj tej zaum yus txoj kev npau suav nws loj loj yus ncav tsis cuag, tab sis yog tej yam uas yus ncav cuag ces yus mam li ho li ncav, ho yog tej yam uas yus ncav tsis cuag los yus kuj muab plois tso nyob rau ntawd es yus ua tau raws li qhov uas yus ua tau xwb. Kuv zoo siab tshaj plaws rau kuv lub neej niaj hnub no lawm, vim kuv yug los nyob rau tsev neeg txom nyem, kuv ntxeem ntawm kuv tus kheej, kuv ntxeem los ntawm kuv lub peev xwm, kuv qhuas kuv tus kheej heev lawm lawm. Kuv ua li no xwb, txawm luag lwm tus yuav hais tias nyuag no ko xwb nws muab plhuav luaj, tab sis ntawm kuv nws yog tag nrho kuv ib sim neej, ib yav neeg los mus khwv los mus rau siab. Es hnub no kuv thiaj li muaj txhua yam tej neeg me me av naiv uas nej pom ntawm no ib tsoom phooj ywg. Qhov ntawm no nws yog kuv txoj kev npau suav, nws yog kuv txoj kev ntshaw. Txawm hais tias kuv tsis muaj rab peev xwm khwv tau tej lub vaj lub tsev loj loj xwm luag tej los kuv yuav tsis tag kev cia siab thiab. Kuv ntseeg tau tias ib lub me tsev me me rau yus nyob nkaum tshav nkaum nag li no xwb, twb yog ib yam uas zoo tshaj plaws lawm. Tam sim no peb tseem tab tom los zaum saib peb cov nkauj uas yog kuv cov ntxhais ua nawb. Nej ho pab txhawb nqa thiab. Kuv nco ntsoov nej txhua leej txhua tus lub txiaj ntsig uas muaj nej txhawb nqa kuv es kuv thiaj li muaj txog hnub no. Muaj nej hlub tshua kuv, nej pab yuav kuv tej khoom, pab saib kuv tej nkauj es kuv thiaj li muaj txog hnub no. Kuv nco ntsoov nej txhua leej txhua tus tus txiaj ntsig. Yog leej twg ho xav tuaj saib kuv los tuaj saib kuv. Kuv lub vaj lub tsev txawm me me los kuv lub siab tsis me. Kuv ntshaw ntshaw phooj ywg ib tsoom phooj ywg, tab sis xyov yog vim li cas tsis muaj leej twg kam ua phooj ywg nrog kuv li os. Es kuv qhia rau nej li ntawd xwb. Lwm hnub muaj dab tsi tshaj no kuv mam rov qab thaij ntxiv rau nej saib os. Ua tsaug.